Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ ӕвӕстиатӕй раргом кодтой давды хъуыддаг. Полицӕйы радхӕссӕг хайадмӕ фӕхабар кодтой, тамако уӕйгӕнӕн дуканийӕ ӕхца кӕй адавтой, уый тыххӕй. Бабырст хи цӕстӕй федта бынӕттон цӕрӕг. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, дыууӕ ӕнӕзонгӕ нӕлгоймаджы бавдӕлдысты ӕмӕ ӕмбисӕхсӕв йӕ зонгӕйы дукани сафтид кодтой. Товар сӕвгӕдтой сӕ рог хӕдтулгӕйы ӕмӕ йыл ацыдысты. Дуканийы хицауы зонгӕ ӕвӕстиатӕй полицӕмӕ бадзырдта, йӕхӕдӕг та сӕ фӕд-фӕд фӕраст. Полицӕйы кусджытӕ цырд фӕлӕууыдысты. Слестгӕнӕн къорд байхъуыста, цавӕртӕ уыдысты давджытӕ ӕмӕ сӕ бӕрӕггӕнӕг миниуджытӕ, уымӕ. Полицӕйы радхӕссӕг къордтӕн сӕ фӕхабар кодтой, уыимӕ ма ӕрфарстой ӕвдисӕнты дӕр. Давджытӕ разындысты нӕ республикӕйы 22 ӕмӕ 34 аздзыд цӕрджытӕ. Иу дзы раздӕр дзуапп лӕвӕрдта тӕрхондоны раз Уголовон кодексы алыхуызон статьятӕм гӕсгӕ. Закъонхалджыты ӕрбаластой полицӕйы хайадмӕ. Цы хца адавтой, уыдон фӕстӕмӕ райстой. Зиан та ӕрхастой 368 мин сомӕн. Ныртӕккӕ слестгӕнӕн органтӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг.